Lo primero que quiero hacer en esta video review, que es del GRX, como ya habéis podido ver en la entrada, es en particular al principio un vuelo para que veáis cómo vuela, mi setup, que lo tengo montado en el frame del Granaino, el GRX, y luego os enseñaré una review. Lo hago así porque no quiero meteros 5 o 10 minutos de video review y de mis componentes y de bla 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 bla, y lo primero que quiero es que veáis un vuelo para ver si os interesa, para que veáis cómo vuela, y luego pues si tenéis más tiempo y queréis ver el vídeo completo, pues veis el setup que tengo con los componentes y particularmente el frame del Granaino, que es donde yo monto todos estos componentes para volar freestyle. Así que bueno, sin más dilación, le voy a enchufar la batería y vamos a volar un poquito. My own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Eat faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Hostia, he apurado mucho ese aterrizaje. Se ha rebotado ahí un poco mal. Bueno, pues ya está sonando aquí esto que está cantándome y diciéndome que queda poquito voltaje. Vale, ya le he quitado. Bueno, pues este es el vídeo que os pongo. Seguro que podía haber salido algo mejor, algo peor. He tratado de ser ciertamente, bueno, un poco agresivo. Podría haberlo sido más, pero bueno, ya sabéis que esto, así es el directo, quiero hacerlo con la intro, con no sé qué, y bueno, pues sin cortes y sin nada, el vídeo raw ha salido así. Ahí podéis ver lo que os ha parecido, cómo se mueve en el aire, cómo maniobra. Luego con los componentes pues podréis hacer una idea más amplia de por qué funciona así, pero en sí el frame, la impresión mía es que es muy ligero, es muy fácil de moverse, tiene una disposición bastante buena, y bueno, ya veréis las imágenes también de la GoPro, como yo creo que veo un pelín las hélices, pero es que es casi mínimo, y al final para encuadrar bien eso no pasa nada si metes un poquito de zoom, ¿no?
Además hay mucha gente que le gusta que se vean un pelín las hélices, pero bueno, yo creo que eso es por la GoPro Mount que tengo, pero está diseñado perfectamente para que el vídeo en HD se vea cojonudamente. Nada más que deciros, ahora os voy a hacer la review de los componentes y bueno, espero que os guste. Bueno, voy a ver si salgo bien porque me he metido al revés por este camino, no viene nadie. Nada, deciros que en realidad la review que os voy a poner ahora la había grabado antes, pero es que me parecía un puto peñazo meteros de golpe y porrazo, creo que son 8 minutos, 7-8 minutos así de primeras, y he preferido poneros el vuelo, así que no me lo tengáis en cuenta, por favor. Lo primero que os quiero comentar pues son las primeras impresiones que he tenido con este frame. Bueno, este frame la primera vez que lo compré fue cuando salió, fui uno de los que tuvo la primera tirada y la verdad es que el diseño, según lo vi, lo monté, me pareció súper bonito, con las líneas y todo. Bueno, ya sé que esto es algo personal y particular, pero a mí la verdad es que me gustó bastante. Es cierto que la calidad de los materiales, bueno, no sé si decir que era peor que en esta segunda versión para mí, y lo que me resultó en mi propia experiencia es que eran más frágiles. Yo creo que es posible que fueran como más elásticos, más flexibles. Digamos que a las primeras de cambio sí que rompí 2 patas, que es posible que haya gente que no le haya roto todavía nada y demás, pero he de decir que la calidad de los materiales de ahora ha mejorado, es más rígido, resiste más a los golpes. De hecho, bueno, pues yo todavía no he roto ninguna de las patas del nuevo carbono, así que por esa parte estoy bastante contento. Es un frame de patas intercambiables, por si acaso se te rompe alguna, pues que sea más fácil cambiar, no tengas que cambiar todo lo que es el bottom plate, que vendría integrado en caso de ser un unibody, y tendrías que cambiarlo entero. A mí me gustan bastante más este tipo de frames, me gusta que puedas cambiar un brazo si lo has partido. Sé que a lo mejor ganas un poquito más de peso porque al final es más carbono el que metes, pero no es todo, no resumes, digamos, las patas y el cuerpo, la parte de abajo del cuerpo, en una pieza que va todo al mismo nivel, sino que tienes más, pero creo que es un hándicap que viene bien. O sea, en el fondo, que si tienes que poner en la balanza qué prefieres, si que pese un poquito más, pero tener la posibilidad de cambiar un solo brazo si se te ha roto, o tener que cambiar todo el frame por ahorrarte unos gramos, pues yo prefiero este tipo de diseños. Habrá otra gente que prefiera a los otros, los unibody, pero a mí me parece mucho mejor así. Bueno, aprovecho para deciros que he tenido que cambiar la cámara y así he abierto el dron, y bueno, os voy a enseñar también un poco cómo he montado yo este dron, porque aparte de contaros y haceros una especie de review del mismo frame, pues yo también lo monto de una manera especial, de una manera un poco customizada por mi parte. Bueno, deciros que tiene un top plate, que tiene un bottom plate, que tiene, bueno, los 4 brazos, y que a mayores tiene una pieza que bloquea los 4, digamos que fija los 4 brazos, y en el centro de los 4 brazos hay espacio para meter una pequeña pieza que lo que hace es bloquearlos, y que cuando fijas esta pieza encima de los 4 brazos, pues queda súper rígido, y a mí me parece que eso es un acierto, una novedad muy interesante y muy importante, porque eso de que los brazos algunas veces parece como que están más sueltos y que siempre tengas que ir a apretarlos. A ver, está bien apretarlos de vez en cuando, pero que no parezca que siempre tienes que apretarlos, me parece súper interesante. Además, para las vibraciones y todo es bastante mejor. Tiene aquí 2 piecitas laterales para sujetar las cámaras. Además tiene distintas posiciones, si la quieres sacar más, si la quieres meter más en medio o atrás. Yo particularmente la pongo atrás porque esta cámara es bastante alargada y a mí me gusta que la lente esté protegida. Hay que decir que el diseño de este frame, hablando de la GoPro Mount también, el propio diseño es, según dice Jorge, y yo, vamos, ya lo tengo corroborado, al poner la GoPro delante en el frame, en la top plate, digamos que no ves las hélices, está diseñado para que sea justo el corte de la GoPro en las que donde esté el límite de las hélices y que no salga en tu grabación HD. Bueno, os voy a explicar por qué yo uso esta, como podéis ver y os estaréis preguntando, por qué yo uso esta placa, esta pieza que es para fijar los brazos en el bottom plate aquí arriba. Y es porque tengo 2.
la otra la tengo abajo, que está haciendo su cometido inicial, y esta otra, pues bueno, la estoy poniendo más arriba para fijar a mayores el propio frame, para bloquearlo todavía más, digamos. Es una manera personal de hacerlo, porque le da todavía mayor rigidez, si es que ya la tiene el propio frame, pero me gustaba, y es una manera también de proteger los componentes centrales, pues bien, en este caso la placa controladora y bueno, la PTB, pero vamos, lo que más me interesaba proteger es la placa controladora. Bueno, las dimensiones y la forma del propio frame, como podéis ver, que es una X, pero no es una X perfecta, porque la distancia entre estos motores es mayor que la distancia entre estos motores, y eso es un detalle, es un estándar que sigue en la mayoría de los frames de freestyle, principalmente para ayudar a lo que es el giro del roll, ya que es el que más utilizamos a la hora de hacer freestyle. Y bueno, pues digamos que es un frame que está diseñado para... es un 5 pulgadas, creo que son dos... no me acuerdo cuántos son exactamente, creo que son 2,20, puede ser 2,15, 2,20 de dimensiones en lo que es la diagonal, de aquí a aquí. Yo lo tengo montado pues como se monta de manera estándar, pero a mayores lo que añado es esta pieza, la pieza que sirve para bloquear los 4 brazos en la parte de arriba, como os he dicho antes, para proteger los componentes centrales, y además le he puesto unos pequeños standoffs que tienen la altura suficiente para que entre la PDB y la placa controladora. Y ahora lo que voy a hacer es meter los tornillos para que veáis cuál es el resultado. Digamos que con esta operación le meto más peso al dron. Es un peso que está en el sitio que tiene que estar, digamos. No es un peso que mueva o cambie el centro de gravedad de lo que es el propio dron, porque si os fijáis está justo en el centro. Es un peso a mayores, el peso extra de la propia placa y de los 4 standoffs, que a mí aparte de proteger lo que son los componentes centrales, vuelvo a repetir, en particular la KISS, la FC, lo que hace, si os fijáis, es meter aquí entre el espacio entre lo que es el bottom plate, bueno, la pieza que sujeta los 4 brazos, y esta pieza que también sería para eso en un principio, pero que yo lo estoy utilizando aquí. Lo que hace es, tiene el espacio justo con estos standoffs para meter aquí la FC y la PDB. Lo voy a poner de este lado para que se vea mejor. No sé si se ve mejor. Bueno, tengo cinta aislante puesta por aquí un poco para aislar componentes, ya sabéis, que luego no haya ruido en el vídeo. Y bueno, como podéis ver, parece que solo es esa función y que estás ganando peso, pero a mayores, si os fijáis, ancla también estos brazos a esta altura con respecto al eje de los propios brazos, y le da más rigidez todavía, si cabe, al frame, lo cual para mí es algo importante. Es una manera custom de utilizar el frame del granaíno, del GRX, que me mola bastante, porque al final es un dron de freestyle y pues ya sabéis los porrazos que nos llevamos a dar, y bueno, pues si estás volando en sitios con asfalto y demás, pues que ayuda siempre que sea más rígido. Además, no sé por qué me da a mí la sensación de que al tener aquí el peso, más peso concentrado en el centro, viene también mejor para la maniobrabilidad. Pero bueno, esto ya es una impresión personal a la hora de volar, que eso ya depende de cada uno. Esta es mi manera de montarlo. Voy a comentar también un poco los componentes que tengo. Creo que tiene una altura, ahora os lo digo, creo que tengo aquí el escalímetro. Tiene una altura de 3 centímetros. Creo que es un poco más, porque estos standoffs son míos, no me los compré con el propio frame. Creo que es 3,1 y estos son de 3 los standoffs, pero bueno, no hay problema ninguno. Mira, y así ya mido también la diagonal y vemos cuánto mide diagonal. Mira, son 22,5 del eje del motor al eje del motor. 225, medidas ideales. Ya os he enseñado que uso la KISS V2. Los variadores son los de 24 amperios porque me han funcionado bastante bien, y la verdad es que he fundido muy pocos en lo que tienen estos variadores, que ya tienen bastante tiempo. Los motores son unos DIS Samuk de 1500 kV, son unos 2306 que han salido muy buenos. De hecho tengo los 2207 para el dron de carreras. Yo recomiendo estos motores, aunque, y eso que son, o sea, calidad-precio, perfectos. Uso el TBS Unify Racer 2, con la conexión MMXT, me parece que es de estas nuevas, el clip pequeño, que están bastante bien. La antena, pues una TBS. Bueno, mientras os cuento esto, os digo que también yo coloco así, me gusta colocar
como coloca mucha gente la antena en la parte anclada con unas bridas a la parte al top plate, digamos, de lo que es el frame. Además ahora con este enganche pues no necesito tener aquí el VTX, como podéis ver aquí hay un resto de una cinta de doble cara porque aquí lo tenía antes, pero con este VTX pues lo dejo aquí abajo y cada vez que tengo que desmontarlo solo tengo que quitar este enganche. Deciros que este VTX tiene un handicap, funciona muy bien, la imagen súper limpia, pero es óptimo si utilizas Kiss. Si utilizas Betaflight no puedes utilizar, creo que la función del Smart Audio no está implementada todavía, así que eso es algo que hasta que Betaflight no lo desarrolle no le vas a poder sacar todo el partido, pues por ejemplo a la hora de usar los Lua scripts. Yo lo utilizo con Kiss y me va perfecto. Tengo aquí un pequeño buzzer autónomo también, que no viene mal, este es muy chiquitito. Tengo la PDB que yo uso, como sabéis la Kiss no tiene OSD, pues yo uso una PDB que es la Matek Hub OSD SE, me parece, 8 SD, que es una PDB que tiene un OSD básico, que te mide el tiempo, me parece, el voltaje, que es lo fundamental, y los amperios que gastas, los picos de amperios y demás. Bueno, un OSD sencillo, suficiente, básico y con los parámetros necesarios. Pues el RSSI, por ejemplo, no lo veo, ni todas esas características y visualizaciones que te da Betaflight. Esa es la PDB. Bueno, uso un capacitor que va directo a la PDB, un condensador, vaya, por decirlo, es que lo leo en inglés siempre y se me ha quedado la palabra. Y también uso condensadores para los propios SCs más pequeños, para los variadores. Uso el RXSR de FlySky. Si no haces long range, pues es el mejor receptor que hay porque es súper pequeño, tiene telemetría. Bueno, ya que os he hablado de los motores, os voy a hablar también de las hélices. Y ahora estoy usando estas nuevas que he sacado Mr. Steely, bueno, las Ethics, digamos, que es el nombre de su empresa. Son unas HQ Pro, pues que tienen la característica que tienen es que tienen un ángulo de ataque muy bajito. Creo que es 3, son 5 por 3,1. 3,1 por 3, ahora lo estoy mirando en la pantalla, eso es. Tienen mucho control, la verdad. Todo lo que pierdes en el paso, digamos, al ser un paso más pequeño, hace que controles muchísimo más los movimientos. Es verdad que pierdes a lo mejor en lo que es velocidad, pero bueno, estamos hablando de freestyle, así que la verdad es que están muy bien estas palas, me han gustado. He volado 3 veces con ellas y me han gustado mucho. Bueno, tengo unos LEDs aquí, los típicos que pones en H atrás. Además también tengo unos LEDs que los tengo puestos directos así, pues de aquella manera, como podéis ver, directamente enganchas la batería, pero tengo aquí un back para ponerlos directamente a la batería. Voy a montar el dron, le voy a montar lo que me queda. Os comento mis impresiones finales, las conclusiones. Bueno, más o menos ya lo estoy terminando de montar, estoy poniéndole ya los straps. Yo no sé si quizá lo tenía que haber puesto antes. Bueno, lo voy a esquivantar y tengo que poner... Bueno, os voy a comentar unas pequeñas cosas que también está bien pues que sepáis, sobre todo relacionado con las propias dimensiones del propio frame. Como os he comentado, el frame es más corto, lo que es el cuerpo del frame es más corto que en otros drones, entonces da la sensación de como que aquí hay poco espacio para poner la batería. Bueno, pues yo lo que utilizo es este tipo de montura para la GoPro, pues porque lo que puedo hacer, si os fijáis, desplazarla y prácticamente no cambia el ángulo. De hecho, el ángulo al que cambia de visión es el que yo tengo, si os fijáis, en la cámara FPV. No sé si se ve del todo bien. Yo lo que hago, por ejemplo, estas baterías son unas Tatu de 1550 miliamperios de 75C. Bueno, ya las conocéis, para mí unas de las mejores. Estas tienen un año y me siguen funcionando perfectamente, así que recomendadas. Pues mirad, yo las pongo así. Una vez que la tengo aquí puesta, además la puedo apretar hacia abajo porque ya os he enseñado que tengo las almohadillas aquí puestas sin problema. Pues cojo, le ajusto, aprieto el strap. Bueno, puedo apretar también este de aquí y como veis ya sí que queda la batería montada perfectamente, con el espacio óptimo para montar la batería. Yo creo que no hace falta más espacio, por eso os digo que me parece que está perfectamente pensado el cuerpo del dron, las medidas y las dimensiones, que hacen que no sobre espacio, ni falte ni sobre. Digamos que voy a hacer también una prueba con una batería más grande. Esta es la batería más grande que tengo, que es la
La Brute Power esta de 1800 miliamperios, que esta está guay para hacer long range, también vale para free porque tiene 100 Cs de descarga, o sea que perfectamente. Como podéis ver es más grande, que digas aquí sobra, pero bueno, haciendo lo mismo de antes, poniéndola hasta aquí, dando los straps, pues bueno, te das cuenta de que vuelves a pasar un poco lo mismo, un poco más justa y más apurada que la otra, pero como podéis ver, el espacio que queda es perfecto es el que tiene que ser para la batería. Esto lo que hace también, además, si nos fijamos, si pongo esto aquí, es que quede el centro de gravedad perfectamente alineado en el centro. Mira, ahora se va para allí, si lo muevo 1 milímetro para allá, ya se me cae para este lado, me cae para este lado, si me ve un poquito para allá, en el centro, y si os fijáis, es prácticamente el centro. No hay lo mismo de aquí para allá que de aquí para allá. En la parte derecha no tenemos la GoPro, pero tenemos más parte de batería. Entonces hay que tener en cuenta también eso, sobre todo para los giros de pitch. Veríamos que aquí esto está un poquito más desplazado hacia arriba, pero a fin de cuentas digamos que el eje de gravedad va a quedar en el centro de lo que es el cuerpo del dron, a la altura más o menos de las hélices, que es lo importante. Entonces el equilibrio de este frame muy alto, que es muy grande. Bueno, como otra característica, como podéis ver, ya que os estoy contando todo el setup, estas hélices yo las estoy poniendo, ya debéis adivinar que giran al revés, digamos que van no en el giro que viene por defecto en la FC, sino que giran de manera inversa, porque me gusta, lo he hecho desde el principio, desde hace ya mucho, me gusta que giren al revés para que no caiga mierda en la cámara FPV, y aunque es más difícil que tampoco caiga en la cámara, en la GoPro. Pues mira, estoy terminando ya de montar el propio dron. Este es bueno, pues un repaso a mi setup y una review un poco personal y particular sobre el frame, el GRX del Granaino. Recomiendo, os voy a dejar en la descripción pues la lista también de todos los materiales que yo uso de este setup, y os dejaré también un enlace a el grupo de Telegram donde podéis pedirlo para que os pongáis en contacto si es que os gusta con el Granaino, para que le compréis un frame que está muy bien. Espero que os haya gustado el vídeo. Si tenéis alguna duda, pues me lo dejáis en los comentarios y yo dentro de lo que pueda os la contestaré. Y nada, si os gusta este tipo de vídeos, pues le dais al like, así lo veo yo y os hago más vídeos de este estilo. Así que muchas gracias por haberlo.